Ano away piu ni ku. Akan jolu. Kena ku tinggal on the way piu ni ku. Ini adalah hinang lebih suruh pembangunan tayo. Saliw ko tamang ayos. Suntuan lengan to tamang. Tabi ko sangap sambuangan cawe. Endo pa buo ko. Nakatuhan mo din kinasahan ko ang Saudi. Sage kito kaya tamang. Saliw sa disadin po ayos lo. Sa karahan ko kwento. Okay na Jo. Dahil ko kutamban lang sa kasulamitan. Sage ni kaya tamang. Saddi po mga ninit daw ito. Say to Pierce. Gago!